To etu machine pra toh apni khan at least 4000 per day toh kamabo pari ase, aru etu machine pra toh apni khan at least 6000 per day toh kamabo pari ase. Hoise, father? Wow, guys, sabi toh. Apni khan bi dikhise, aji toh apni khan ke factory te bi aina dikhai dise. Eta button dababo, within few seconds te he ita toh hui jai jai. So welcome back to my channel. Aji apni khan ke ekta bishi bhal khobor loi kena ani di ase. Ajikali unemployment rate tu bishi hoise, apni khan pra jani ase. Manu khan sob government job, government job koi kena enika buhi thake. Hoile bi government job kila tu job nohoi. To aji apni khan ke ekta bishi bhal business opportunity apni khan ke ekta introduce kuri dibole ase. Ami laga piche te thaka tu duita machine ase, etu kila machine ase apni khan wonder kuri thakibo. To etu tu brick making machine ase. To ami laga osor te thaka tu eta laga malik ase, tai ete Lotus Trader laga malik ase. To tai laga te bi olop huda hudi kuri sabo, etu machine la opor te kinika chule aru cost kiman ase, etu khan olop huda hudi kuri sabo. So hello. Hello, sir. Good morning, sir. Good morning. So, myself Manav Bhattacharya. I am from Guwahati and I am a proprietor of Lotus Traders. Moi khan olop Nagamese kobo bicharibo. Ami yate duita machine loi kine ahise. Ekta machine amar etu manual machine ase, ekta ase hydraulic machine ase. Etu machine te ami etu vibration technology te ita tu bonai ase. Aru etu machine te ami hydraulic pressure te machine tu bonai ase. To etu duita machine tu brick bana laga machine. Partition wall bonabor karone jitu ita bonai na, etu ajikali concrete te bonai. Karon clay bricks bilak ajikali government e etu ban kori jai ase. Etu karone eta second options, etu machine, eibilak machine ahise. Etu te jitu density create koribor karone etu yate vibration kore, aru yate density create koribor karone compress kore. To etu machine tu kiman ta produce kuribo pare brick ek din te? Ei machine tu te ami per day 2000 pieces banabo pare in 8 hours. In 8 hours? In 8 hours. Aru yate ami 4000 bricks banabo pare 8 hours. What will be the cost of production? In this machine, we make it by concrete, stone dust. Stone dust. Stone dust, then river sand, then we mix cement. These are the three raw material we mix and we make the bricks basically. So in this machine, the cost of the bricks, it will be all around 5 rupees 50 paisa. 5 rupees. In one block. The cost of production. Cost of production. Here maybe in Dimapur little bit extra, I will say 6 rupees. Okay. And in this machine also same. The raw material cost is same because that's why, but here the production is more. That's why little bit will be less. But matter is this, maximum 6 rupees will be the production cost. And people can sell it in 10 rupees like that in Dimapur. With this machine, a person can earn per day at least 4000 rupees per day. Per day. At least 4000 etu machine pra per day, ek din te 4000 tu earn kuribo paribo koina etu Lotus Trader la malik pra koi di ase. How about this machine? This machine is production more. Yeah. It's near about 4000 pieces per 8 hour. That's why you can earn from here na, at least near about altogether it will be 8000. But I will say not 8000, at least 6000 you can earn from this machine per day. Etu hydraulic machine tu aru per day te tu at least 6000 tu apni earn kuribo paribo koa ase. Etu hydraulic machine pra apni brick produce kurise koile. So guys, this is the brick. Etu tu stone dust, cement aru sand pra, river sand pra etu mix kuri kena enika banai koa ase. To etu la cost of production tu around 5.50 paisa nishina ase koise, aru 10 taka pra tu bikabole pare enika koi ase. What's the difference between this brick block and the normal brick that we get? See, the difference is basically these are made from the stone dust and that one made from the clay. Okay. Nowadays, the main problem is the clay is not available. Because of that, the cost of the clay bricks is going too much high, so that the normal people cannot use it. So these are the basically the other options for the people, by which they can make their house the dream house. How about the quality, like if we compare? Yeah, quality is always good because I find that in the clay bricks, strength, compressive strength is less than this brick. Durability is 40 years. So there is no problem, nothing. These are small machines. In a small investment, a person can start their business basically. This is an actually the startup which is very less cost. In a less cost, they can start their product. The viewers would love to know the price of this machine and this machine. So can you kindly Yes, yes, I'll obviously let you know. This machine is cost 60,000. Only 60,000. 60,000, but GST will be extra. GST will be And this machine is costing 2 lakhs rupees. 2 lakhs rupees. And GST will be extra. So how about with GST, the total price? This machine 60,000, GST will be 70,800 all total. And this machine will be 2 lakhs, GST 18%. So 2,36,000 will be all total. 2,36,000 and this one? 70,800. 70,800. So any discount for my subscribers if they want to buy? Yes. If they come through your link, na, then we will give in both machine 2.5% discount. 2.5% discount. So how much it will be? It will be near about 5,000 rupees. 5,000 rupees. Yes, yes. So guys, etiya Lotus Trader laga malik pra koi di ase, ami laga through pra apni khan etu machine kinishe koile toh, kuntu machine hoile bi kinishe koile toh, apni khan discount pabo, 5,000 rupees discount pabo dei koina apni khan ke janai di ase. Aru machine toh sai laga hisab te toh kam toh bishi kure, hoile bi dam toh eman toh nai. Etu with GST 70,800 and with GST 2,36,000 koi ase. Aru etu laga opor te apni khan 5,000 bi discount pabole ase dei, through ami laga pra kinishe koile. Apni khan apni laga naam dibi aru taike contact kuribi. Ena kurina apni khan aji toh apni khan business ekta start kuri kena apni khan bishi kamabo paribole ase. To etu machine pra toh apni khan at least 4,000 per day toh kamabo pari ase, aru etu machine pra toh apni khan at least 6,000 per day toh kamabo pari ase. To apni khan bhabi sabi, iman kamai na apni khan hoise koile apni khan kote uthibole ase. To aru etu machine toh Nagaland te iman introduce toh howa nai etiya tok. To apni khan etiya right stage ase, apni khan etu business toh start kuri kena uthabole Nagaland te, ena kuri kena business toh apni khan laga bhal pra jabole. Ghor toh ekbar he banai. To bhal saman pra loi kena banaile etu kiman bhal hobo. Aru etu cost toh iman dam bi nohoi, etu ami khan clay bricks kina laga dam nishina he ase. Etu para bi kom ase. Tai para koa nishina, etu laga brick he sosta ase koise na. To customer khan bi etu sosta para kinibo paribo with good quality. Clay para bi bhal ase quality. Aru apni khan Clay te dui tinta problem eneka thakise je clay te apunake 1 number buli koi kene 2 number, 3 number maltu di ase. Yate to ektai mal pabo. Ekta mal he pabo. Ekta pabo. Jitu apuna quality apuni pabo, etuye pabo. Clay bricks te ki ase, size bilak different hoi jai ase. Etu eta main problem. Ekta same size napabo. Yate size sob same pabo. So guys, comparing to clay brick, etu to quality bi bhal, sosta bi sosta. To apni khan ki lagi ase? Aji machine apni khan etu kini kena apni khan la business start kuri kena apni khan ekta bishi dangor businessman hobole pari ase. Enya kuri kena manu ke quality saman bi dibo pari ase. Dimapur te ekta factory te ahi kena ase. Apni khan ke ekta aru machine dikhai dibo koina. Etu bi Lotus Trader para tahan loa la ase. Etu tu third machine. Age te machine duita dikha tu first, second machine ase. Etu tu utu khan para bi aru bhal laga. Production bi bishi kure etu machine tu. Etu machine tu dangor ase aru etu machine tu around 5,000 nishina produce kuribo pare koi kena malik para janai dise. To etu machine tu around 6 lakhs nishina cost ase koise malik para koa la hisab te. Etia tu apni khan ke kinika banai etu bi dikhai dibole ase etia ahi na. To apni khan olop sai sabi. Etu mix kuri kena ase cement, stone dust aru balu mix kuri na ase. Etia enka dali ase daba te. Apni khan ke aji sob detail para dikhai di ase. Factory te ahi na enika bitor te, etu bitor te ki ase? Hydraulic. Ha? Hydraulic. Hydraulic. Aji factory te ahi na apni khan ke sob dikhai di ase, kina kuri ase. Etia ekta switch chuise. So hydraulic pra enka olop dabai dise. To etia tan hoise. Aru etu tan pra pani bijabo na hoise? Hoise, pathor. Wow, guys, sabi to. Pathor to hoi jaise. Etu to sukabo to na etia. Hoi jaise, guys. Iman jaldi sabi pathor. Ekta press machine ekta dabaise, green button. Hoise. Na? Few seconds te, 5 seconds te hoi jaise, guys. Sabi to. Etia to sukaile aru tan hoi jabo. Kiman easy laga kam ase, guys. Ekdum khatara laga machine ase de, guys. Etu machine to Third machine ase, etu it cost around 6 lakhs. Mixer bi pabo, mixer bi olop dikhai dibo. 6 lakhs la machine etu ase, aru etu with mixer etu bi pabo. Etia para sob mix kuribo paribo apni khan. Etu stone dust khan mix kuri kena ase. Machine tu aro bhal para dikhai dibi. Etu machine ase. Apni khan bi dikhise, aji tu apni khan ke factory te bi ahina dikhai dise, guys. Ekta press button dababo, ekta button dababo. To within few seconds te he ita tu hui jaise na. Bishi bhal machine ase, guys. Apni khan miss nokoribi, apni khan etu business tu aji start kuribo pari ase. So guys, ami khan jani paise etu ghor tu takhan etu ita pra. Etia apni khan ke ekta ekta dikhai dise na. Etu ita pra bana la ase hoise, sabi, guys. Etu ita pra bana la ase hoise, ekdum mazbut pra banai kena ase, guys. To malik ke etu la opor te servicing la bi olop hudi sabo, customer khan to machine kina piche te aro bia hoile servicing kinia pabo, etu khan olop jani thakibo, to etu la opor te ki koi dibo apni? হয়, আমি খান আমাৰ ডিমাপুৰ, নাগালেণ্ড যিমান মানুহ আছে না, আমি চবকে পূৰা one day service দি দিয়ে। Any difficulties is there, we can send a person from Guwahati and he will reach in the morning, no problem. And we have provided the service always. Servicing lagile anytime pabo ko ase malik pra, anytime. Etu karne chinta nokoribi koise, apni khan machine by chance pra eni kunba jaga te bia hoise na, enia hoile to tahan Guwahati pra immediate servicing karne to pothai dibo koi kena tahan etu etia janai di ase. সব একটা ছোট পাৰ্টছ B আমাৰ তাতে available আছে। যিকোনো মেচিন আমিতো দিব না, তাৰ একটা একটা পাৰ্টছ আমাৰ তাতে এভেইলেবল আছে। সেইটো কাৰণে Servicing to guarantee. Guaranteed, guaranteed service. Servicing to guaranteed koi kena ase malik pra. To apni khan chinta nokoribi, machine tu aji kini kena dalibo pari ase aro business tu apni khan start kuribo pari ase koi kena janai di ase. To apni khan etu video tu sob manu ke share kuri dibi aro kun kun pra interest ase etu laga opor te khan bi share kuri dibi aro youth khan unemployment thaka khan, aji gumai thaka khan, apni khan ekta invest kuri kena enika business start kuri kena apni khan la business flourish hui de koi kena apni khan ke sob ke janai di ase. To aji laga video tu imane ase, to apni khan sai thakibi. Till then, take care and stay safe.